Ibu, kula aturi damel marang ingkang putra pun Gatotkaca Ibu. Kula nyuwun palilah badhe majeng wonten ing Mabaratan. Menika wonten wekdal ingkang mirunggan anggen kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh. Ibu, kula aturi nglilani. Kula badhe nanjakaken jejering anak dhateng tiyang sepuh. Sampun ngantos menawi kula gesang nanging dipun cedha dicacat dening sakbaraan kula. Dicacat dening jagat. Sinengguh kula satriya jirih getih wedi mati. Ibu, kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Aja anakku nggen. Aja. Aja aku ngelingake welinge wakmu Durawati. Kula nyuwun pamit Ibu. Atur kula kleru niki wae wis kula tata apik-apik aja nganti kleru. Ning wangune Ndara Gatotkaca prisa lelakon nalika Ndara Abimanyu seda. Putra-putra Madukara akeh sing nyedani Prabu Karna. Dadi runtik penggali ingkang putra Semar anak Kututna Nayantaka. Inggih ngestaken dawuh. Ayo Petruk. Kelap-kelap tak kira lintang alian. Jebulana menungsa sing ngurup sak tebok dadane madangi ngendi-endi parat sapa? Raden Gatotkaca kowe sapa? Nalendra ing Sura Teleng Prabu Kismaka. Kekalangan Malaya ning sak dhuwuring pabaratan Tegal Kurusetra panjal maning bungsa. Ora bakal melu-melu perkara Bratayuda. Nanging ana ancasing gegayuhanku nggonku bakal mupadi marang mungsuhku ing tak sirnakake. Sapa sing dadi mungsuhmu? Togo kandhake ento wong tuaku Prabu Setija mati sarta seda merga disedani dening mbahku dhewe sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna. Gatotkaca. Ngendi paraning Nata Ndarawati Prabu Kresna? Durung lega rasane ngatiku lamun durung gatheng sirah ing Nata Ndarawati. Ora melek mripatmu kae wakku Ndarawati sing wajib ndak sembah. Sapa sing bakal wani ngrasani karo Ndarawati padha karo ngilani dadane Gatotkaca. Kelakon ketemu karo Ndarawati iso nyempal bau kiwa tengene Gatotkaca. Wah, sumbarmu parap. Yen ngono cetha, lamun kowe dadi pepalangku, ora minggat tinjung akhirat nyawamu. Wah! Wonarpati Basukarna, ayo aku sirnakno. Nesu tenan wisan Gong. Sapa? Ndara Gatotkaca. Apa tumon ratu lho mungsuh karo Ndara Gatotkaca ki mung dipandeng raine iki ratune iki wis grip raine pucet diwanek-wanekke ora minggat tinjung akhirat nyawamu iki tangane Ndara Gatotkaca ki ngene iki ujles glangsar pisan mingan Gong modar wis engko nek nesu tenan nek nganti kadenengan Ndara Sinuwun Ndarawati kowe kok ora arep wangsulan piye, Le? Ah, wis terserah aku ora gagas. Delekke ya ora gelem kok. Ayo dioyak mbok menawa piye engko iso dindakke. Wah, wis kesel. Ayo Togong iki kewajiban. Oh ya. Yo. Awas, ayo, awas. Yo. Woi! Mundur.
wonten dawuh. Dangunipun barisan saking Negaring Istina ingkang majeng ing wangsyah dalu sajakipun sampun saged ngendhih kridanipun wadyabala saking negari utawi saking para Pandhawa. Nggih. Lah kok menika ketingal surak mawurahan manengker gumuluh sami geger nungsang puyang numbuk bentus dipun obrabek suwijinipun tiyang ing boten ketingal namung mobat mabit anggenipun ageng sanget menika menapa panjenengan boten prisa mangga latrimes padaken wonten nginggil menika putra ing pringgondani Gatotkaca ngamuk punggo ingkang putra ngamuk punggo wonten ing Ngantariksa nyamber ngiwa nyamber nengen mboten netangan sinten ingkang dipun samber satemah wadyabala pejah blasah kados babatan pacinggir. Waduh Gatotkaca. Mobat mabit gawe angin gedhe nganti kabeh obor sing digawa dening prajurit saka negara Ngastina mati kabeh peteng dedet. Apa rumangsamu mbok anggap awakmu ngawangga kalah napa piye Gatotkaca? Aku iso nyipta wujuding aji kala lupa ingkang wanciratri kaya dene Wancirina ketok sak glebjaran oh mati kowe. Nalika semanten nginggah wonten ing Antariksa Kendel wonten ing Megamalang. Risang Gatotkaca ngawuningan ingkang awa ing ngawangga ngababaken aji wujuding aji kala lupa. Parandene datan mundur Sang Gatotkaca niup saking dirgantara Samulawasara dhateng kengowo ing ngawangga. Babal pusakaning Sang Narpati Basukarna medal saking gendhewane nengge pusaka Kyai Naraca Bala nganti kaya udan jemparing telenging Tegal Kurukasetra kajibaning Sang Gatotkaca ya Kendel madyaning Megamalang Triwikrama Sang Gatotkaca satemah babar kaya ana Gatotkaca 1000 cacahe. What?
kula ngedalaken Kyai Naracabala. Wiwit kula matek aji, kala lupa satemah pabaratan Padang Jinglang. Gatotkaca saged kula wuningani lajeng kula udani Kyai Naracabala. Udan panahing antariksa Gatotkaca kacibuan. Lah kok elokipun wonten wujud Gatotkaca 1000 cacahipun ngantos ngantariksa menika kebak Gatotkaca. Belajan tukang sulap tenan. Anak-anak Pandhawa menika pancen digdaya sedaya. Mila sampun ngantos dipun remehaken. Wah, kula mlajar ngalen dipun samber. Kula majar ngidul dipun samber, kula mlajar dipun samber. Ngantos meh kemawon kula menika mboten saged endo. Menawi kenging tentu kula sampun pejah paman. Lah menika. Janjanipun panjenengan menika kula caosi prisa. Gatotkaca menika wonten pengapesanipun. Menapa? Lho, pusaka panjenengan Kyai Kunto menika dipun dalaken lajeng dipun tamakaken dhateng pun Gatotkaca. Paman, Kyai Kunto menika mangke badhe kinarya pusaka nggih kula badhe abenajeng kadang kula Janaka menika dereng wancinipun. Alah, benjang menika pados pusaka malih mboten napa-napa. Sampun dipun ginakaken. Panjenengan tartemtu nggih mboten badhe mangkenipun menawi ngantos kalah kaliyan pun Gatotkaca menika mangke bebarang wirang lho nggih. Bebarang wirang saestu. Ing atas Sinarpati Basukarna Senopati pengpengan lah kok namung kawon kaliyan Gatotkaca margi panjenengan ngeman dhateng pusaka panjenengan. Mangke menawi sampun tumapak perang antawisipun Paduka kaliyan pun Raden Janaka mangke saged ginakaken pusana sanesipun nanging ingkang sae pusaka Kyai Kunto menika dipun tamakaken sak menika. Wah, napa kedah mekaten? Kula kinten mekaten. Kula kantun derek. Nanging kula badhe nitih kreta margi kula mlayu majar kalah cepet kaliyan pajaripun Gatotkaca. Oh nggih, monggo. Kreta Kyai bandhangen bari kula titi. Gatotkaca, kowe aja pamer kowe. Nadyan jagat wis peteng, tak enteni kilating tatit sak glebyaran aku weruh karo kowe, mati kowe. Kan biar sahabat-sahabat ini tahu karena ya ternyata banyak orang yang tidak tahu hanya Gatotkaca gitu ya. Bisa terserah penyanyi mulai dari mana? Ya. Semampu saya mengingat dari memori yang bisa saya ungkap. Ya. Ini kan hiburan. Misalnya ya. Nanti ada yang nggak pas, mungkin sahabat yang paham tolong dikomentari dalam kolom komentar ya. Biar ada komentar. Ya. Karena senang di komentar. Jadi awal mulanya saya ketemu ini ingat karena channel saya di komentar. Monggo Mas. Iya, terima kasih ya. Gatotkaca adalah sebuah seorang tokoh putra dari Kesatria Pandhawa. Istilahnya panenggak ing Pandhawa. Atau panenggak itu ya basa Jawane nomor loro. Panengah. Panenggak. Kalau panengah Permadi. Ini panenggak gitu. Pandhawa. Nah, namanya Bratasena waktu masih bujangnya. Barata itu sendiri karena di dalam waktu kelahirannya bapaknya itu sudah Tawa Brata. Tawa Brata di dalam bungkus itu dia bertapa. Oh gitu. Dan Seno yang memecahkan bungkusnya dalam bentuk perwujudan gajah, namanya Gajah Seno. Yang akhirnya manunggal sama bapaknya Gatotkaca Werkudara itu, sehingga namanya dikasih nama Bratasena karena Tapa Brata dan Gajah Sena. Nah, itu sekedar sekilas tentang bapaknya. Terus gini, Mas, coba penjelasan ceritakan tentang, karena kalau diceritakan detail ya. Iya. Dan ceritakan mulai dari rapinya. Oh itu. Sampai lahirnya Gatotkaca sampai. Nggih. Sementara berawal dari gugurnya seorang raja
di negeri Pringgondani, yang bernama Kala Tremboko. Ini terjadi perselisihan, selisih paham dengan Raja di Hastinapura yang pada waktu itu masih dipegang oleh Pandu Dewanata. Pandu itu siapa? Pandu Dewanata itu bapak dari Werkudara. Nah, ini menuju ke pertemuan dan perkawinannya antara Werkudara dan seorang putri dari Pringgondani. Putri, tapi putri raksasa ya? Putri raksasa. Ya, ceritakan terus. Ya. Nah, berawal dari setelah Kala Tremboko terbunuh oleh Pandu itu, dengan perputaran waktu anak-anaknya sudah mulai ngancik dewasa. Ya, di mana putri kedua dari Kala Tremboko ini bernama Dewi Arimbi. Ya. Cantik ya? Waktu itu ya namanya anaknya raksasa juga dalam bentuk raseksi. Ya, punya taring, siung, merenges. Itu ini ada dua versi. Yang pertama Dewi Arimbi yang punya kakak sulung bernama Arimbo ini bercerita kalau dirinya habis mimpi ketemu seorang kesatria yang gagah perkasa. Ternyata itu setelah diceritakan itu anaknya Pandu. Pandu itu musuh bebuyutan dari negara Pringgondani. Tahunnya lewat mimpi. Sementara versi yang pertama seperti itu. Nah, versi yang kedua karena keluarga dari Pringgondani ini mempunyai kesaktian bisa terbang, sehingga pada waktu terbang melanglang buana begitu, dia tahu ada 6 personil yang sedang berada di hutan Wonomarto. Yang 1 ibu-ibu, yang 5 putranya laki-laki semua. Di hutan Wonomarto itu apa pas itu juga kaitan dengan cerita Babat Alas Wonomarto. Oke, fokus pada cerita. Nah, pada saat itu, pada nganglangnya itu dia melihat dari ke-6 personel itu dia tertarik kepada yang gagah perkasa itu, yang ternyata Brotoseno atau nama lainnya Werkudara, atau banyak Bimoseno, Maruti, doso namane Sang Maruti, Sang Gondowastratmojo. Saya yang paling kagum itu membacanya buku apa saya. Lanjut. Ya. Setelah itu diceritakan hasil nganglangnya maupun mimpinya kepada kakak itu, yang nadanya Dewi Arimbi ini tertarik, entah itu atau modus ya. Kasmaran, ya, kasmaran. Iya. Nah, itu akhirnya kakaknya menjelaskan bahwa itu anaknya musuh dari bapaknya. Jadi
si kakak Tidak itu setuju. gak setuju, tetap memelihara permusuhan itu. Gitu loh. Sedangkan Arimbi pernah diberi tahu tentang jati diri si bapaknya itu tadi. Histori ya. Historinya dikasih tahu bahwa saya kepengen mati lan sing iso nyuargane aku iku besok kuwi ya Prabu Pandhudewanata, karena Trembuko sendiri konon murid dari Pandhudewanata. Seperti itu. Akhirnya dibunuh. Akhirnya terjadilah peperangan karena ya ada kesalahpahaman yang diciptakan oleh seorang Sengkuni pada waktu itu. Oke, sudah Sengkuni berperan. sama cerita di tempat yang lain. Nanti kita tempat lain, oke lah. Nah, setelah itu terbunuh dalam suatu perang, kalau nggak salah itu perang Pamuksa, itu perang jagat dalam pewayangan disebut perang Pamuksa, sehingga Arimbo tidak menyetujui Ya, jika yang saya cut dulu. Dibunuh kan namanya pembunuhan itu dosa ya. Kok iso nyuarga ini ya dalam falsafah pewayangan. ya ini satu kepercayaan lah, kepercayaan. Jadi kalau dibunuh Dibunuh oleh itu banyak mas, contoh-contoh istilahnya nyuarga ke dengan cara dibunuh itu tadi. Ya, nanti suatu saat kita bahas tentang itu. terus lanjutkan cerita tentang Gatot ya. Nah, akhirnya ketika kakaknya itu tidak menyetujui, si Arimbi berot. Menurut itu bahasa Indonesia apa? Berot itu apa ya? Minggat. Minggat, Minggat dari negeri Pringgondani. Nekat. tidak mengindahkan. Ya, tidak menghiraukan Ya, ya. larangan, nasihat dan lain sebagainya. Akhirnya berot itu. Budal nekat mencari si Perpudoro atau Bimo. Nah, namun pada saat itu ketika masih sibuk-sibuknya Babat Wonomerto, Babat Alas Wonomerto, si Bimo dalam keadaan capek. Ketika capek, kedatangan si itu raseksi Arimbi itu, Atau mungkin kalau saya pernah melihat wayang itu kan dikala Bimo kesulitan karena perang melawan makhluk alam gaib. itu Juga kalau ke situ nanti tidak terfokus pada Gatot nanti. oh iya. Masih dalam keadaan lelah itu datanglah si Arimbi yang masih dalam bentuk raksasa cewek merenges begitu. Kalau jenengan kira-kira naksir ya? Gak belas yo. Oh mas, bojoku telu cantik-cantik kok mas. Iya. Lanjut. Nah, dan pada saat itu Bimo dibilangin sama ibunya kalau dicari yang sifatnya ingin Suwito. Suwito itu ngenger ora ketang mbuh dadi tukang padange apa mbah-mbah tukang pijet manut. Tapi begitu melihat wajah si Arimbi, dia lari, Bimo lari, meninggalkan gitu aja tanpa komen, no komen, tinggal kayak ngono. Padahal kan belum mengatakan cinta ya. Ya sudah diucapkan ke ibunya. Bu, kedatangan saya kepengen itu untuk ngenger sih. Ngenger dalam arti lebih jauh, jadi
bojone lah. Ya bisa seperti itu, tapi dalam hal ini karena suatu permohonan itu biasanya orang merendahkan diri toh. Bahasanya menggunakan bahasa klise. Dengan kata-kata ngenger itu. Ngenger atau suwito. Tapi seorang ibu paham ya. Paham tentang itu. Nah, mendengar dari itu Bratasena menghindar dan menjauhkan diri si Dewi. Arimbi sedih terus matur ke Kunti. Ibu dateng Wonomerta niki ya, jurang ingkang nglebet mboten tebih saking mriki Ibu. Kula badhe mlajeng mriku kersane kecemplung bendang mati tinimbang aku wirang Bunuh diri. mau bunuh diri nyemplung jurang ngelalu ya, ngelalu lampus diri atau kena aku ya. Ya. Jenengan wong Jawa apa dulu dah? Jawa. Wong Jawa kok. Iya. Nah, akhirnya gosek ngger aja kesusu. Mbok menawa ya apa ya? Pasuryanmu sing rada kuciwa saengga Bima Sena ora bisa nampa kowe. Coba ayo nuruta karo ibu. Nah, akhirnya Dewi Kunti sama si Arimbi ini di tempat itu bersemedi. Nah, dalam semedi itu Dewi Kunti ngerapalke ilmu yang dimiliki. Ilmu yang dimiliki ini dulunya itu pemberian dari Resi Drwasa. Begawan Drwasa ya. Begawan Drwasa itu. Oke. Sama si Resi Drwasa Kunti diberi suatu ajian yang namanya Sabda Tunggal Tanpa Lawan. Engkau kaya bojone koncoku. Sabda Tunggal Tanpa Lawan Kunto Wekasing Rasa. Engkau kaya bojone koncoku. Enek wiling cerita. Ya, namanya itu. Maksudnya wajahnya bisa berubah begitu. Iya. Ya, berubah wajah. Akhirnya dengan semedi dan ngerapal ke ajian Kunto Wekasing Rasa Sabda Tunggal Tanpa Lawan itu berubahlah wajah raseksinya itu menjadi seorang putri yang cantik jelita. Mungkin ya seperti istri-istri saya itu mungkin. Cantik kan? Cantik, pokoknya cantik. Nah, setelah tahu begitu cantik, ya jebret, ya saiki temenono si Bima. Temuilah Bima. Nah, begitu ketemu Bima, dia pamitan, Raden, bilih panjenengan boten kesdu nampi pasuitan kula, kaula badhe wangsul kemawon. Kesdu ya, Pak? Kesdui caranya gak keduga, gak gelem. Yo mulya ana Bimane. Yo mulya, tapi aku jaken mergo wis ayu, Mas. Kenek dayane ajian Kunto Wekasing Rasa Sabda Tunggal Tanpa Lawan itu. Tok mese. Ya, muncul. Ih kayak wong Perumnas Sandirjo. Sing gelarane CMKM itu dah. Tok lengku ya, Pak.
Itu akhir batuk meleng-meleng dia. itu ternyata ya memang seperti itu. Wong nyatanya Bima pada saat itu sudah punya istri toh. Sinten? Bima sudah punya istri. Istri yang pertama kan Dewi Nogogini, putra dari Sang Hyang Antaboga. Antarejo itu. Antarejo, ibunya Antarejo. Cerita Antarejo besok ya. Besok. Fokus, Nah, kan? Fokus ke Betul. tokoh idola Batman kita. Nah, di situ ketika sudah menjadi cantik ya mulia aku jan aku jan seperti itu. Akhirnya ya terjadilah tuh perkawinan antara Bimo dan Dewi Arimbi. Namun Kita anggapnya apa? Elektron. Elektron kulon masjid Perumnas. Elektron wis ora payu. Lanjut ya. Ya, dalam hal ini kakaknya tadi kan nggak rela Oh, masih belum rela ya. atas perkawinan ini, tidak rela. Akhirnya ya ngamuk. Siapa Apa? tadi kakaknya namanya? Arimbo. Raksasa juga ya. Raksasa juga itu kakak sulungnya Arimbo. Terus Arimbi. Terus setelah itu keluarga Kolo Brojo, Kolo Katung, Kolo Bendono itu. Cerita kalau betul bisa. Besok. Terus Brojo Dento, Brojo Musi, besok. lanjut. Perang. Akhirnya perang ternyata Bima nggak bisa mengalahkan Arimbo. Nah, kalah dengan Arimbo dan Arimbi mau diajak pulang, nek gak gelem arep dipateni pisan karo Arimbo. Lah, dalam hal ini ternyata Arimbi tahu kelemahan dari si Arimbo. Kakaknya itu ya. Ya. Akhirnya dikasih tahu, nek kakang kula niku saged tumekeng lampus lamun sinabetaken ing witing aren. Wit aren. Wit kolang-kaling. Iya. Sing koyo bapati lho. Tuh, nah disitulah akhirnya Arimbo terbunuh. Langsung terbunuh, disabet ke wit aren, mati. Nah, jadi perkawinan Arimbi dan Bima gak dibelehne kebu, tapi dibelehne masih. Nah, saudara-saudara yang lain setuju. Akhirnya ya gak berani karena apapun ketaatan pada yang lebih tua. Jadi setelah Arimbo kan Arimbi. Nah, sekalipun di bawahnya itu adik-adiknya laki-laki semua, ndak berani dengan Arimbi karena ya taat dan etikanya seperti itu. Nah, gak dibelani kebu, tapi bebantene kakang nih dewi. Budaya buta. Nah, itu Mas. Dalam perputaran masa akhirnya si Dewi Arimbi nggarbini, mengandung nggarbini la ing jabang bayi mijil kakung nanging nggawa Sukerto. Apa Sukertane? Sukerto itu apa? Sukerto itu apa ya? Istilahnya
Iya, ya. Wis, Ketidakwajaran. Ketidakwajaran. Apa Sukertone? Itu tali pusat tidak bisa diputus. Dengan plasenta. Nah, tali plasenta yang menghubungkan si janin dengan ini pusar, antara pusar dan plasenta tidak bisa diputus. Terus ini sampai ya jangka waktu yang lama, akhirnya atas petunjuk dari Kresna supaya Permadi itu minta pertolongan ke dewa dengan bertapa. Nah, ketika Permadi berangkat bertapa, di situ yo ngene wae kan, apa istilahnya itu seji ceritane nanging bareng angkate nek bahasane pedalangan. Ya, sejak Garut Kaca lahir ini di hutan negeri bukan Angga Awonggo, hutan negeri Awonggo. Di negeri Awonggo. Adipati Karno ya. Adipati Basukarno. Karno Basuseno. Itu dia bertapa manekung semedi minta nugrahaning dewa. Ya. Apa? Karena dia diangkat sebagai panglima perang di Astina. Dia pengen punya pusaka andalan. Nah, pada saat itu Yang Surya, Bathara Surya, bapaknya, itu tahu kalau si Karno menginginkan ya sifat kandel, dan akhirnya kejadian yang di Kayangan Jonggring Saloko terjadi polemik karena ada di situ wujud raksasa menginginkan Dewi Suprobo untuk diperistri. Itu Patih Sekipu, rajanya Kala Pracono. Tidya Kala Sekipu. Berarti Kayangan dalam posisi ya lagi terjadi polemik politik. Ya, polemik. Tidak kondusif. Gitu. Nah, itu akhirnya Bathara Guru memerintahkan Narada untuk menyuruh, ya, memerintahkan Arjuna. Kenapa kok dewa nggak meladeni Pracono sama Sekipu? Ya istilahnya titah ya kudu golekne musuh titah gitu. Lah titah kuwi sapa sing iso nduweni kasekten? Arjuna. Wanah ana sifat kandel iki jenenge pusakane Karna Kuntadruwasa utawa Kuntawijayandanu. Berarti Kuntadruwasa Kuntawijayandanu sebenarnya mau dikasihkan Janaka ya? Mau dikasihkan Janaka. Lah, Karna akhirnya mendapat bocoran dari bapaknya. Kowe sing pasoryanmu Jambe Sinigar karo Permadi. Jambe Sinigar itu hampir sama. Mirip-mirip. Engko Bagaskara tak gawene surem. Bagaskara itu matahari, tak gawene surem. Supaya ben ora iso mengenali sosok
antarane Permadi karo Suryatmaja utawa Basukarna itu tadi. Nah, setelah itu terjadi, Bathara Narada turun membawa pusaka itu, taunya Permadi belum berangkat, taunya ada yang lagi bertapa semedi. Oh, karena juga semedi. Semedi minta itu sifat kandel itu, yang akhirnya dengan bantuan Bathara Surya dibuat surem tadi, taunya yang semedi itu Arjuna. Akhir dari cerita itu pusaka Kunto Wijayandanu dan dengan sekengnya Kunto Drewasa Bedore, anak panahnya itu, dan juga itu lengkap sama anak panah juga, warongko dari pusaka itu. Anak panah atau kerisnya tuh? Kalau Kunto itu dalam bentuk panah. Oh, panah. Jemparing. Ya. Nah, itu akhirnya diberikan ke Karna atau Suryatmaja tadi. Karena disangka dia Permadi. Ojo kesuwen. Pamito keluarga tak enteni neng kayangan kanggo munah satru sekti si Patih Sekipu karo Kala Prajana tadi. Ya, Narada balik, si Karna pun juga pulang ke Awangga. Tetapi di tengah jalan ketemu si Arjuna. Sebelum ketemu Karna, Arjuna ketemu Narada dulu dalam perjalanan mau bertapa, minta pusaka untuk bisa. Nah, itu ketemu Narada. Loh, neng ndi kowe arep neng ndi? Apa arep wis berangkat neng kayangan iki? Kaget. Oh, berarti toponya duluan Karna. Dia mau berangkat untuk bertapa, ketemu Narada. Nah, akhirnya, loh, arep nanti badhe minta nugrahane Jawata kanggo sukertone si Jabang Bayi. Loh, mau kan wis tak wenehke. Loh, akhirnya lingak-linguk si apa itu lingak-linguk itu? Plonga-plongo. Tidak merasa. Loh, keliru berarti. Wes. Nah, si Arjuna sudah tanggap. Kalau saudaranya itu berwajah mirip dengan dia, berarti ini yang diberi anugerah tadi. Akhirnya sudah sama si Narada, ya wes, nek ngono jaluken utawa silihan neng gone kakangmu si Karna. Ya sendika dawuh, akhirnya si Narada balik ke kayangan, Arjuna mencari Karna, ketemu di situ, dipinjam nggak boleh, akhirnya jadi rebutan. Nah, dalam rebutan itu si Arjuna hanya bisa merebut sarungnya dari warongkonya dari jemparing Kunto Drewasa itu. Nah, akhirnya dengan warongko ini Narada nggak jadi balik ke kayangan. Ya wis nek ngono mbok menawa iki wis iso merantasi gawe kanggo guwak sukertone si Jabang Bayi. Ayo aja kesuwen bali neng Pringgondani. Nah, akhirnya betul sampai di Pringgondani,
acara pemotongan user dilaksanakan, kaelokaning jagat warangka iku mau mlebu ning pusere si Jabang Bayi. Putus, tapi warangka itu masuk ke pusernya. Hilang musno, tapi menancap di situ, menyatu. Gak dioperasi. Belum ada itu. Iya. Dan juga pada waktu itu Mas, wes ojo podo bingung ana kedadian kaya ngene. Ya besok manawa ana perang gedhe sing sebutane Baratayuda iku nek iso aja sampai si Jabang Bayi iki ketemu karo si Suryatmaja. Ku wis walere. Wis walere. Wis dinas ya. Masnya seperti itu. Nah, lamun kedadian kaya ngono kuwi sing jenenge disebut curiga manjing warangka. Oke. Teman-teman, sementara diputus nanti saya lanjutkan ya. Gini, ceritanya ternyata seperti itu. Panjang. Sampai si Gatot sudah bisa dipotong pusernya. Teman-teman, sampai sini dulu. Nanti langsung kita lanjutkan. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.